Kardom, kadokave ingjir do-an aphan ta. Tangte don atum neli konatlo kedo pulote neli ta Hamren Umsasneng a-waterfall mate alangsun along si neli dung nanglo. Lasi non abang ke nelitum nanglitum aphan nangpaklang han bor-i-olo lasi. Kevanglong atum ta do-olo he don atum. Kevanglong atum ta do piano sitame nelitum hem pen kevang a-video abang ke nelitum nangpaklang kledetlo don atum. Kopi kopi nangpaklang kledetlo pulote nelitum Hamren ali ke kadokave ingjir atum anta chinilo ke don atum. Ali me-o-e, lasi nelitum kevang a-video abang ke nelitum nangbonai nedetlo don atum. Lasi non abang ke nelitum jak Umsasneng along vangsi nanglitum aphan nangpaklanglo don atum. Lahelo Umsasneng alangsun a-waterfall alang he nelitum kenang an chingkrimlo nelitum. Kachingkrim mane kachechok asi thengdamji aphan ali ya. Mane dak nangkachingkrim mane kelang kaching-ong aphan si nelitum ladak Umsasneng alangsun, alang he, alang roi, alangsun along nelitum nangpalelo, lasi neli samsi alo don atum, athema nelitum aningkan ningkan asuri asuri, apharo apharo nelitum aja kachingkrim, laso Umsasneng waterfall Hamren arong sosi api the along. Lasi nanglitum ta vang-iknon, lake Shillong kedam atovar, up to Hamren, up to Shillong, lasi laso atovar akung si Umsasneng alangsun abang ke dolo, lasi non abang ke neli labangso alangsun along neli kepaphodamji aphan si bor-ilo, kopi apotsi neli soi kehek joklo pulote neli soi kachehek ke neli nanglitum kachito pu dak kali, neli ne kelang achiru ke alo, amat chiru ahe dalo, amat insang si do tu, lasi non abang ke neli kodak alangsun along an dampo. Dei, tangte lang dolo. Tangte don atum non abang ke neli alangsun along dampo, seta lang ke chiru damde he. Seta me, dak ko, dak ko de cameraman. Oi. Oh. Do non abang ke neli an do. Yuhu. Do la do la do. Niko niko la ke dam lo. Lasi lahelo. Do la do la do. Kacang cameraman. Yo, theklonglo. Lahelo. Ali akung la, yo. Lang akung tu. Lo. Yo. Lang akung. Theklonglo. Oh. Yo. Yo, don atum, lahelo dei. Finally, waterfall. Lahelo langsun explore. Ingtui ton yo don atum dei ho, ne nangpaklangpo. Ingtui ton jo ho. Pu dak pen jo ho pu. An jo. Jo. Lang jo. Jo. Ali akung dei lake. Badule Shillong damji pulo sitame. Thektekang longpo nanglitum. Yo. Thektekang longpo. Lake tovar akung. Dak hala ke kesang adim lo. Waiting shed pu ta choklo. Yo. Oh. Oh, mane ning arong piklo la langsun nangpaklangji aphan bor-i pian lo yo dei ho. Langno. Tovar akung vang-iknon kadokave ta. Oh, jo. Ning arong meme lo dei ho. Ning arong. Ya. Ta video abang la-an le. Tangtot ko lang dei. Don atum.